सो आम्ही असेसमेंट केला. आमचं लास्ट मिटींग जानेवारी झालो तो. आजपासून कसले एक्शन घेयला ते कांय केलें ना म्हणून दिसलें आमकां. सो आमी विचारलें कित्याक सद्दां ते कर्नाटका म्हणटात मोस्ट ऑब्जेक्शन कर्नाटका करता आनी सांगता सब ज्युडिस. प्रभा म्हणटा सब ज्युडिस आनी केंद्र सरकारान पासून लॉ ओपिनियनान धाडलो ते पासून म्हणल्यार दिस इज सब ज्युडिस. हांवें म्हणलें प्रभा कितें टायम वेस्ट करतात. प्रभा फकत सब ज्युडिस म्हणपाक ते कॉन्स्टिट्यूट केलो आहा. आनी मागीर हांवें तांकां सांगलां आतां सब ज्युडिस सगळे म्हणटात जाले आनी कर्नाटक आमकां दिना जालें इन्स्पेक्शनाक येवपाक पासून. हांवें म्हणलें सुप्रीम कोर्टान एप्लिकेशन घालात कित्याक सुप्रीम कोर्टान फुडें फकत सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन दितलो. आस्क फॉर एन अर्ली हियरींग एट द सेम टायम आस्क फॉर इन्स्पेक्शन जॉयंट इन्स्पेक्शन. आनी लास्ट टायम जॉयंट इन्स्पेक्शन जालो तो मागीर वेगळे वेगळे रिपोर्ट आशिल्ले 3 रिपोर्ट महाराष्ट्रान एक गेला कर्नाटकान आनी गोंयान म्हणल्यार एक रिपोर्ट नाशिल्लो. सो हांवें म्हणलां आतां एक रिपोर्ट टू बी सबमिटेड बाय द चेअरमॅन ऑफ प्रभा अंडरस्टँडींग. So that way there can be an unanimity. Even if there is a difference of opinion, he can give a conclusion on this. But I am mullah that move the Supreme Court for this, and I think the committee has accepted this recommendation of mine, and they will move. The time limit has been given that first week of December the application korpachi. I have also said that mention it beshe file kor naka te file korle beshe urta tinga bitor. So file so that you can get it circulated for a date for hearing, and I think we should be able to get result. At the same time move it for the final hearing on the matter. But just a Gawai is written that Chief Justice retires on 25th of November. I'm mullah in 1st December. Ki zata 1st December you will have a new Chief Justice in place, and it that matter will be only for fixing. He may fix it before a different bench also. You understand that? So he himself will not hear it, and sometimes some judges, when they know they are retiring, they don't fix it before themselves. They may say, all right, like a Chief Justice will fix before another bench, who will be able to have a continuity for hearing this matter. Okay. Huh?